Malawi Brief. Nduna yoona zachitetezo komanso owasatirawo lero apangisa msonkhano wa atolankhani makamaka pa nkhani zimene zokhuzana mapassport ndi zachinyengo zina zomwe zakhala zikuchitika kumeneko. Zambiri mu videoyi. Tisanapereke mwayi kwa atolankhani kuti mutha kufunsa mafunso. Timati tinene kuti choyamba tikulandireni Amalawi nonse amene mukutimvera kumene muli. Ndikukudziwisani kuti mkumano wathu wa lero umaka chachikulu kunali kudziwisa mtundu wa Malawi zintchito zimene tikuchita kuno ku nduna wa Homeland Security maka pa mfundo zokhuzana ndi nkhani ya mapassport komanso nkhani ya katangale komanso komalizira nkhani ya akabaza. Poyamba ndinene kuti ku nkhani ya mapassport monga tonse tikudziwa kuti mu February chaka cha 2025 boma la Malawi linabwera pa mgwirizano ndi kampani ya Madras yokonza mapassport. Ndipo pa mgwirizano umenewu boma la Malawi likanayenera kupereka ndalama zokwanira 17.9 million ndalama za ku America. Ndicho linga choti ziwapangise anzathu a Madras company kubweretsa katundu wawo kuno ku Malawi kuti azatikire system ndi kuyamba kutidindira mapassport. Pamene boma la DPP limabwera tinapeza kuti ndalama zimene zinaperekedwa zinali ndalama zokwana 9 million. Zimenezi zinapangisa kuti tusidwe kama passport kakhale kochedwerapo ndi kovutirapo chifukwa tinali tisanakwanirise mgwirizano umene tinagwirizana nawo anzathu a Madras. Komabe titabwera tinayamba kukambira nawo a kampani ya Madras, ndipo chifukwa cha kukambira nawo zinachitisa kuti ayambepo mwina kuti pasako mabuku ama passport okwana 10,000 omwe anafika sabato yoyambirira ya chaka chino cha 2026. Komanso ndinenenso kuti mmene tikuyankhula mu mapassport atatu amene akupita ku chigawo cha kumpoto kumzuzu, chigawo cha kuvuma kumangochi ndi chigawo cha kumawa ku Blantyre ali njira. Anditi ndichikhulupirira kuti pofika sabata ya mawa ma printing machines amenewa akhala atafika. Cholinga chake ndichoti mdziko monse ngati kumpoto tithe kumachita print ma passport komweko, komanso kwa anzathu kuvuma azichita print ma passport komweko, chimozimozi anzathu akumawa azichita print kuma passport komweko. Ndichikhulupirira kuti posachita pompano vuto la mapassport ili ikhala mbiri yakale. Ndithokoze a Malawi chifukwa cha kudekha kwanu, chifukwa cha vuto limene lakhala litatenga nthawi yatali kwambiri, komabe mwakhala mukudekha ndi kuyembekezera kuti boma tikuchitireni zomwe inu mukufuna, ndipo tikusimikizireni kuti posachita pompano vuto limene likhala litatha. Ndipo tikhala tikufikanso kwa inu kukulongosolerani kuti pano tili pati mpaka titafika kumapeto kwa vuto limeneli. Nkhani ina yachiwiri ni nkhani ya katangale imene imavuta kwambiri maka ku department yathu ya Homeland Security. Maripoti ndi ambiri okhuzana kuyambira ku polisi, anzathu aku traffic tikumva nkhani kuti kukuchitika zambiri za chinyengo, komanso ku immigration services tikumvanso kuti kumeneko kumamveka nkhani zambiri za chinyengo. Izi zinapangisa anduna Deputy Minister Bambo Chisale MP kuti apite akayendere ku immigration iko ndiwo anakazionera okha ndi maso kuti kumene kuvuto lidi ndi lalikulu. Pamene tikunena pano anzathu wa Anti-Corruption Bureau komanso anzathu aku polisi akufufuza za nkhani imeneyi. Angapo agwidwa kale ndipo tipitiza kuti akuagwirabe. Ndipo tiwapemphe anzathu aku immigration kuti chonde musayiwale ntchito imene Amalawi anakulemberani. Anakulembani kuti muwathandize muwatumikire Amalawi. Tikupemphani kuti gwirani ntchito mwachilungamo mosatengera nkhani ya ziphuphu, chifukwa kuchita ziphuphu ndi mulandu waukulu. Ndipo ngati ife boma tikusimikizireni kuti ife tizapitiriza kutumikira Malawi, ndipo kuti wina aliyense amene apezeka kuchita za ziphuphu azamangidwa, ndipo lamulo lizagwira ntchito pa iye.
Nkhani ina imene ikumveka kwambiri kumeneku ni nkhani yovuta ya human trafficking, kuti anthu akumachita business yogulisa wanthu kuchoka ku maiko akutali kudzera nawo makamaka ku dziko lino la ku Malawi. Maiko anzathu ozungulira akhala akutidandaula pa nkhani imeneyi misonkhano yathu ikuluikulu, ndipo pano tayika kafukufuku amene tikumusatira. Pempho lalikulu ndionena kuti chonde ku immigration tithandizeni kuti mavuto amenewa tithane nawo ndi kuti tichite clear, chifukwa tikapitiriza zimenezi tipangisa kuti dziko lathuli tikhale pa chiopsezo chachikulu. Mugwirizana nane kuti posayidwa pompano mu dziko akuluakulu ngati aku America anatipasa ma travel restrictions ku dziko la Malawi. Ma restrictions amene ena amabwera chifukwa cha nkhani ngati zimenezi, kuti amene tapasidwa udindo opereka ziphaso kwa anthu oyenda tikumapanga ntchito mwachinyengo. Mapasipoti athu akumapezeka kuti akumakhala m'manja mwa anthu amene sayenera kukhala m'manja. Ena mwa iwo si Amalawi kumene tikuwapasa mapasipoti osayenera. Zimenezi zimabweretsa chiopsezo komanso timapepusa dziko lathu. Tiyeni tikonde dziko lathu, tiyeni titumikire Amalawi athu mwatoto moyo, komanso monga ntchito yathu ya immigration imanenera. Ngati akunduna sitizayikira wina aliyense kumbuyo amene akuchita business yogulisa wanthu mwachidule titero. Sitizakuyikirani kumbuyo, ndipo tizalolera kuti lamulo lizagwire ntchito pa inu. Nkhani ina imene timafuna kulongosola kwa Malawi ni nkhani imene yavuta kwambiri, nkhani yakabaza. Siku lina lilonse tikuluza miyoyo pa misewu yathu chifukwa cha ngozi zimene zikubwera chifukwa cha akabaza. Akabaza monga wina aliyense amene amagwirisa ntchito misewu yathu amayenera kusatira malamulo apansewu. Malamulo apansewu amanena kuti aliyense amene akuyenda pansewu, amene amagwirisa timati mota, kapa chichewa tikati chani, koma tikangoti mota, kani motor vehicle, kani motorcycle, ndiye kuti munthu ameneyo ayenera kukhala ndi chikalata chokumuloleza kuyenda pa misewu ya Malawi, kusonyeza kuti munthuyo anaphunzitsidwa ndipo akudziwa malamulo apansewu. Zimene takhala tonse tikuziona misewumu zikumaonesa kuti ambiri mwa iwo akabazawa sakumachita maphunziro owaloleza kuti ayende pa misewu yathu ya Malawi. Pachifukwa ichi ngati akunduna titamva dandaulo limeneli tinawayitana zathu akabaza association moyimirirwa ndi bambo Mwalabu amene tili nawo apa kuti tikambirane tigwirizane. Sitinafune kuti tichite ngati zimene zimakhalira mbuyomu kuti tingoyamba tiziyambe kuthamangisana ayi. Tinaona ngati kuti pali vuto poyamba tonse tikhale pansi tikambirane, tonse tigwirizane ndipo tivomere kuti tili ndi vuto patsogolo pa anthu. Ndiye akabazawo tinakhala nawo, tinakambirana nawo, tavomerezadi kuti tili ndi vuto. Koma chimene tachita ndikuona kuti tipeze kuti kodi vuto tithesa motani. Ndiye tinagwirizana ndithu kuti kupita patsogolo tikhazikisa gulu, ndipo gululo pano ndikunena lakhazikidwa kale la kuyambira kwa ino akabaza, anzathu aku polisi, aku road traffic department, aku local government, ndiye na wonse okhuzidwa ndi vuto limeneli kuti tikhale pansi tiyambe kukambirana komanso tiyambe kusatira kuti pamene tikufika chaka cha mawa tionesese kuti anzathu onse akabaza njinga zawo zonse zolembesedwa, komanso kuti apanga maphunziro owayenereza kuti azitha kuyenda pansewu. Akamayenda pansewu ndiye kuti ali ndizo zitetezera ma crash element. Komanso tipemphe kwa inu amene mmagwirisa ntchito mayendedwe akabaza kuti chonde musanakwere njingazi tazipemphani kaye kuti kodi chozitetezera kumutuku chili pati, chifukwa ngozi ikachitika mukavulale kwambiri ndinuyo. So muli ndi udindo ngati inu Amalawi, muli ndi udindo pamene mukukwera akabazawa kuonesesa kuti umoyo wanu nanunso ndiotetezedwa. Ndithokoze kwambiri mtundu wa Malawi amene asonyeza chidi chogwira nafe ntchito kuti pitirizani pakakhala zovuta tizitha kuyankhulana ndikuona kuti kodi vuto limene tinawo patsogolo tikhoza kuthandizana motani. Tikhala tikuyankhula kwa mtundu wa Malawi nthawi zonse pozindikira kuti ife achitetezo ndi amene mwina tili patsogolo kwambiri kufunikira pa moyo wa siku ndi tsiku wa Malawi ena aliwonse.
tili ndi aku polisi, anthu ambiri amafuna chitetezo, tili ndi anzathu aku immigration, anthu amafuna mayendedwe, nkhani ya mapassport imene tanenera, tili ndi anzathu ena kandi aku prison, komanso anzathu ama refugees, nkhani ya ziphaso, onsewa ali kunduna uno wa Homeland Security. Tipitiriza towankhani kukwita nani, kukhala nanu, kucheza nanu, mukakhalanso ndi ma issues musama tenge nthawi kwambiri, zitipezani tizikambirana, ndicho linga choti tonsefe tite kutumikira Malawi ngati amodzi. Ndikuthokozeni chifukwa cha kumvetsera kwanu, Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri. Thank you so much. Mwanenaso kuti mwakambirana ndi kampani imene ikusindikiza mapassport ya madrasa kuti ipitire ndi ntchito imeneyi. Mwangokambirana kapena mwalipirako ndalama zimene zinatsalazo? Mwalipira zingati, zatha zonse kapena patsalaso ngongole? If that could come out clearly. You have also issued a warning that you are going to deal with corrupt officials at the Department of Immigration and other departments under your ministry. I wanted a firm action that you are intending to take as minister. Kungowachenjeza kapena pali ndondomeko kapena zinthu zimene mwakhazikitsa kuti amene angapezekewo muthana nawo bwanji ndipo muchita chani, and how are you going to get that information? Chifukwa pali anthu ambiri amene amapita ku department yanu kukapeza uthenga. Anthu amenewa atati mwina akumana ndi mavuto kapena ena ake akufuna kuti soliciting bribes, apite kuti atani? Zikomo kwambiri. Mmene ndanenera poyamba ndithokoze chifukwa cha mafunso awiri maka ochokera kwa Is Joe Paul Kayuni Zodiac. Mafunso I think and atatu if not four, because yoyamba ndiyoti kodi mwatiuza kuti mwamanga ngati, chifukwa ndayi zambiri mango nena koma tikapita pa ground mukapeza kuti palibepo chimene chachitika. Ndikutsimikizireni kuti ngati mmene tikunena muno dzulo, I think Sergeant Leonard Brown anapita ku court ku Lilongwe magistrate kuyankha nkhani ya mlandu ya corruption. So sitikungonena koma tikunena zeni zochitika. Anditi amangadi timangana, because tikamanena kuti corruption akuluakulu dziko la Malawi ngati likuonongeka. Chinthu chachikulu chimene chikuononga dziko la Malawi ni nkhani ya corruption. So ife ngati kuchipani cha DPP ngati president amanenera akhala kunena akumapereka maoni. So ngati president akuyankhula kwa ife timasatira zimene mtsogoleri wathu akunena. And if it's not about lip service only, but definitely we are going to take each and everyone to court who commits the acts of corruption. And this should be a warning to even those who do be. Amene amataka khala kumaganiza kuti ndama ndilibe, I think ndama ndikaipezera kuchito. That should be the last warning. We are ready to work with only a few professional officers that are going to adhere to the principles of the immigration services. Koma ifeo situnguka mankamba kabachabe ai. Mene ndani nena ma investigation, fati nanea kuti sitingapange ife ma investigation. Alipo aino wake ma department etana basa nchito mene. Ndifakiti unauti nchito hii, akuchita work hand in hand. Anzatu aku police, komanso ndi aku anti-corruption bureau. Alipo ambili. Because masiku awiri if not atatu amene achitika pakatipa, kunali chigulu cha anthu chobwera kuzadandaula. Ndipo madandalo onsewo amapita kwa ma officials aku anti-corruption bureau komanso ndi aku police. So tikupia kuti akamaliza ma investigations yao akhala kuatengera nkhani zimene zikukoti. Funso lina limene munafunsa ndi amadras. Kuti kodi mungokambirana chabe kapena ndi kulipira komwe. Mukamakambirana nthawi zambiri kumakhala kuti the contract. And naturally when you look at the government contracts, the acceptable upfront payment is 20%, 20 to 25%. And surprisingly, this contract they negotiated. I think they are very good negotiators, the Madras, because they negotiated to the upfront payment of 60%.
So when you negotiate to 60%, there are also some things you follow up. Mwachidule ndingonena kuti contract yonse ili under review. Komabe sitikufuna kuti tasiye amalawi padzuwa. Nditero. Contract yonse ya madrasa ili pa review, anzathu ako atone general kuisatira kuti aone kuti kodi contract imeneyi kodi inasatira ndi ndondomeko za ma contract imene amaendera kuno ku Malawi, because inali unusual contract kumene boma limapereka 60%. Sizimachitika unless you get that authority also from PPDA. So tikusatira komabe pamene tikusatira chimene tikufuna kwambiri chonesesa kunena kuti amalawi asakhale asakulandira ma passport. Komanso tikamamaliza zokambira nazo boma la Malawi lisakhale likuluza, chifukwa nthawi zambiri ma contract awa mwina timapanga kuti komera ife amene tikupanga ma contract but not okomera dziko, kumapeto kwake umapeza kuti amalawi ndi amene akuluza. So whatever agreement imene bwere kumapeto after discussions tionesesa kunena kuti opinjika si amalawi. So kukambirana tikukambirana kuti tionesese kuti kodi ndalama zimenezi kodi zinafika motani kuti zifike pamene pakuti upfront payment mpaka na 60%, pamene ntchito yeniyeni pa ground sikuoneka, even including my deliverables kodi are they on stage. Zimenezo ndi zimene tikupanga pakali pano. Koma pamene tikukambirana tikuonesesa kunena kuti mtundu wa Malawi usavutike, apitizebe anthu kupeza ma passport yawo, apitizebe kuyenda kwina kuti kukambirana. I think ina imene munafunsa inali ya I think nkhani ina inali yobwerezabe kuti nkhani yomwe ya warning chabe ya ma corruption ndikuti kodi mwayika ndondomeko zanji kodi anthu amene andikudandaula konse kodi azikachita report kuti. I think kodandaula nthawi zonse timakudziwa ngati za issues za corruption. Office imene inapasidwa mphamvu zonse ndi Office ya Anti-Corruption Bureau. So aliyense amene akuona kuti aliyense anatengeredwa ali ndi ufulu ochita report kuno ku ministry, ali ndi ufulu okachita report ngakhale ku immigration aini wake kula akulu. I don't believe kuti including the Director General is involving himself into corrupt activity. I don't think so. Because if we reach that level, then I think we are institutionalizing now the corruption. So I believe kuti we are keeping the whole senior officers, the whole senior command, and the amene akuona kuti ali ndi madandaulo okhuzana ku immigration atha kufika kwa akuluakulu aku immigration ndipo akawathandiza. Ngati kumene kuangaone kuti sakuwathandiza ali ndi ufulu obwera ngakhale ku polisi koma kukapereka chidandaulo, ngakhale kuno ku ministry imene ndanenera. So Malawi aliyense amene ndi dandaulo ku immigration amene waona kuti waphwanyiridwa ufulu popereka china chake chonjezera pa zimene anapereka kale kumeneko ndikulakwa ndipo ni mulandu, abwere ndipo timuthandiza. Lomalizira limene apereka I think anali ndani bachi njira goma. I think inali ofana nako ndi aku madrasa ko fuso lake loyamba kuti kodi mungokambirana chabe kapena mwaperekako. So I hope ndalongosola momveka bwino kuti tikupanga zonse kukambirana, komanso ndikuona kuti kodi zikuti bwanji issues za ma contracts, komanso kuonesesa kuti nkhani ya ma passport amalawi akupitizabe kutani kodi akupitizabe kulandira. Tisafike poima kuti amalawi akuphwanyiridwa ufulu wawo wamayendedwe chifukwa chonena kuti ife amene tinapasidwa udindo opereka ma passport kulephera chifukwa choti pali zina zimene tikukambira nako. Nkhani ya machini kuti zakhazi kumavika kuti machini abwera kodi awazikukhala bwanji. I think mwina reporting ya nkhani ya machini mwina ndi imene mavutirako kapena mwina information imene matuluka. Chifukwa chimene chinachitika chonena kuti poyamba adatibweresera machini auchepa ang'ono oti amatha kuchita print ma passport ochepa. Now chimene chinachitika chinachoti anabweresano heavy duty printer imene ita kuchita print ma passport even 500 pa tsiku. So mwina panakhala misinformation imene nabwera. So nkhani tikukamba pakali pano ndi imene ya ma heavy duty printers kuti malo mwa imodzi ya Central Region imene ita kuchita print more than 500 passport books pa tsiku. 2000 yeah, is correct me. 2000 passport books pa tsiku. Ndiye ma passport amene wa 2000 akubweranso ena atatu. Cholinga chake nchoti ma services amene watu wachite decentralize. Abwerereso ngati imene timachita kale ndi a techno brain amene tinanena poyambirira.
chifukwa poyamba mapassport timachita print ku Mzuzu, timachita print ku Mangochi, komanso timachita print ku Blantyre. So information tikupereka pano ndiyoti mapassport 4 atatu amene tikunena pakali pano ndi ma heavy duty printers amene atha kuchita print 2000 passport books pa tsiku, ndipo amene wafika mdziko muno sabata yamawa. Mwayi ukakhalapo tikhala mwina tikuchita launch that printing exercise, tikakhaso ndi mabooklet okwanira. Ndikhulupirira ndikatere ndayankha mafunso onse amene munatipasa pa tsiku la lero.